Contribuír a unha boa causa ao tempo que se disfruta do amplo e variado repertorio deseñado polo dúo en voz baixa para a ocasión. Isto é o que propón a Asociación de Amas de Casa, Consumidores e Usuarios Caramiñas da Pobra, no concerto solidario que se desenvolverá este sábado ás 8:30 da tarde no Teatro Elma. Este concerto pareceunos así moi ben, creo que ademais vai a gustar moito e vai a ser como todos os que estamos facendo nesta época, vai a ser no Elma, e ás 8:30 da tarde, e quen queira aportar, bueno, quen queira, deberían de aportar todos porque a verdad ten unha causa moi bonita, sí. Non vamos a axudar co que se recaude a Asociación Aladina. Nosotros hemos preparado un concierto de aproximadamente entre 18 y 20 canciones, de las cuales pues entre 14 o 15 son composiciones nuestras, en las que hemos trabajado los últimos 2 años, último año y medio, composiciones propias, ¿no?, que abordan desde las influencias de la música folky, de la música pop rock en castellano, el género de la canción de autor, el blues, que es un género musical que me gusta especialmente, pero que para poder expresarlo tiene que ir madurando poco a poco, ¿no? Y entonces, bueno, va a haber un colorido, un abanico de timbres o de sonidos que puede resultar, creo que mínimamente interesante, considerando que solo somos dos intérpretes. Os asistentes poderán realizar os seus donativos a través das huchas que se instalarán na entrada. Todos os fondos recadados irán destinados á Fundación Aladina, que apoia a nenos enfermos de cancro e as súas familias. Aparte de disfrutar del concierto, pues tendremos las huchas habilitadas para que la gente que quiera contribuir con su donativo, pues toda la recaudación que se obtenga de este concierto, pues va a ser íntegra para la Fundación Aladina. La Fundación Aladina, pues es una fundación que, bueno, lleva ya 20 años trabajando en el cuidado de niños enfermos de cáncer y de sus familias.